Berenang ke tepian. Ya, lalu jadi daun pulus. Ya namanya ngelawak supaya orang ketawa gimana aja, Tong. Mbak, hari ini kita dulu. Modal ngelawak. Ente jangan ngikut-ngikut. Ente siapin bayaran. Ayah tadi disuruh bawa madu, kenapa bawa aqua? Begini yang namanya usaha hidup kan boleh-boleh aja. Ustadz Tile tadi ngasih madu. Siapa? Persaingan hidup di dunia boleh-boleh aja. Siapa yang ngomong tadi? Nih, jangan kata. Ustadz Tile madu Tile. Kemanjurannya buat kesehatan badan. Buat tubuh. Itu mah mahal, jangan dibeli. Astagfirullahaladzim. Denger dulu, gue belum selesai ngomong. Persaingan hidup boleh. Iya. Nih, kalau anak lu kurang sehat, bini lu kurang sehat, minum. Ini gue campur sama garam, mudah-mudahan. Mbak, Hai. kita ucapin salam dulu dong. Harus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Yang kami hormati ayahanda saya. Ayah siapa? Ayah Aji. Kenapa? Lu mabok nih anak nih. Lah. Ayah lu mah Aji Nirin, bego. Itu suatu penghormatan, Malay. Nah, tuh. Astagfirullahaladzim. Tuh. Jadi kita nyesek deh tuh. Pak Kiai, songongnya lawak di situ. Tadi mah cium tangan nyampe. Begitu nyampe kita dipanggil malih aja. Tapi nggak apa-apa, Nggak. namanya nyari duit Maksudnya begitu. ini kan penghormatan Ayah Haji Rhoma Irama. Oh. Ada emang dia? Ah, oh no, yang tadi ketua. Assalamualaikum. Wah, masih kurang. Itu kalau Ayah Haji suaranya bukan begitu. Kurang gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang dalam. Ya, coba. Assalamualaikum. Kurang. Menurut saya penilaiannya masih kurang. Masih. Kurang dalam, Ji. Kurang dalam. Aji kurang dalam. Berwibawa sekali. Ini lagi kita tampilin. Soneta bersama Haji Rhoma Irama. Silakan. Assalamualaikum. Ya. Emang begitu kampret. Coba ayah panggil saya. Ayah Orang gila, orang gila. Ya. Oh, lu mau nyontoh Bang Haji? Iya. Coba, coba, coba. Para hadirin, yuk kita sambut, inilah dia. Copet pasar. Astagfirullahaladzim. Bang Rhoma Irama, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak begitu, jalannya salah. Jangan ngomong jalan aja bukan oma lu. Ya. Nih, Biasa. oma berjalannya nih. Itu baru kita mau oper. Ya, tuh gua kan tak ketinggalan sama lu. Kita baru begitu jalan langsung saya oper, oper gigi. Ah, jangan. Astagfirullahaladzim. Tuh. Maafin, maafin. Songong nggak tuh? Tapi nggak apa-apa nyari makan. Sah-sah Kong aja. Haji. Kong Haji. Hai. Ini juga ada guru saya juga, ada Kiai Haji Abu Hanifah. Cuma tetangga gua orang Kampung Buku. Emang Bapak Haji Dia tinggal di- belajar jadi kiai dari siapa? Ah, Tuh, lu jangan sembarangan ngomong. subhanallah. Jangan lu anggap gua panjang lenong. Saya bangga sama Bapak. Tanya Guru Hanifah belajarnya dari siapa? Pak Kiai, belajarnya dari Ayahanda Haji Mali. Gua nggak tahu, nanya aja sama dia, gua juga nggak tahu. Ya. Tetangga itu Kampung Duku dia. Bapak emang tinggal di mana? Siapa? Bapak Haji tinggal di mana? Siapa? Ini bapak kan tadi Kiai Haji Abu Hanifah di Kampung Duku. Ayahanda Haji Mali di mana? Maksudnya gua? Iya. Kenapa? Tinggalnya. Tinggal siapa? Tadi kan ayah Haji Abu Rasain gua Hanifah seksa kan lu. Udah kayak bolot ah. Tapi alhamdulillah kita doain ini malam kita kan diundang tuh sama Ustadz Ini Nur Fadilah, Nur Fadilah, Nur Fadilah. Ngomong-ngomong gue potong nih ya. Kenapa, kenapa? Ustadz Tile tadi ngomong sama gue di dalam. Ustadz Waktu siapa? makan. Ustadz Ustadz Tile. Yang mana? Ini bayaran Yang ngelawak. mana orang yang mana? Mana dia ya? Yang giginya rada ngelangar ya? Hus, hus, mentok gua itu. Ustadz Tile tadi ngomong di atas. Bang Haji, Bang Haji kan naik berdua sama mantu. Ini angka ada duit 25 juta. Kata bininya. Kata Ustadz Tile. Ngomongnya bagaimana? Bang Haji, Bang Haji. Mulai nyeksa gua nih lu nih. Lah, tadi kita gantian. Terus gimana, Ji? Bang Ji? Haji, Bang Haji. Ah. Sini dah dipanggil gua tuh. Iya. Habis sholat maghrib kan. Ini ada dana 25 juta gitu. Gitu kan. Subhanallah. Banyak amat sih. Kita kan nyumbang di sini ya. Enggak, maksudnya gini. Yang 5 juta kita bagi dua. Lu 2,5 juta, gua 2,5 juta. Yang Terus? 20 kan gua buat lebaran. Ah, nggak bisa itu. Nggak bisa bagaimana lah. Lu kan gua yang ngajak lah. Biar katanya bapak bininya muda umur 20 tahun. Tapi bapak nggak usah sombong, Pak. Saya baru begini-begini nih, mantannya Aurel. Ya udah, jangan pakai ribut, malu soal duit. Udah. 25 juta saya Udah, goceng bagaimana sih, Pak? Gua tambahin gope dah. 3 juta baru ayah. Lah iya kan gua banyak urusan, anak gua, bini gua banyak kan. Ah, bini apa, bini cemburuan mulu juga. Kita gua tambahin 1 juta lagi jadi 4 juta dah. Jadi saya berapa? Mobil-mobil gua, bensin dari gua, lu kan yang temenin numpang doang. Ustadz Til, itu saya mau nanya, itu benar-benar 25 juta. 25 juta, benar. Nol yang gelinding ke laut 2. Pantat gua nggak nyaut, Ji. Ji, alhamdulillah, udah ngapa udah malam, kita mau bobo. Kan situ kadang-kadang bini ngomel mulu dari tadi, cemburuan mulu nih. Bini cemburuan mulu. Kata saya suruh kawin sama usianya 50, 25. Tuh. Makanya minum madu tile. Ah, kalah sama itu. Apa? Nih, kalau pengen manjur, bilangin sama teman-teman semua. Apa? Lu cari cuka. Astagfirullahaladzim. Iya, persaing dong, boleh dong. Ini produk Bapak Haji. Nah, iyalah. Cuman gua nggak mau kayak dua tele bergemar ke sono, nggak mau gua mah. Alhamdulillah buat teman-teman, juga abang-abang semua guru-guru ini ada sekali kita mau Tapi jangan kuat-kuat nanti tele denger, dia nyontok lagi. Kita promosi juga ayah. Nih, lu cari air kelapa. Kelapa hijau apa putih? Terserah kelapa biasa. Lu campurin cuka. Minumnya pagi-pagi sebelum kena apa-apa. Itu obat apa itu? Hah? Obat apa? Obat berak-berak. Lah cuka obat berak. Astagfirullahaladzim. Pakai akhirnya. Mbak, mbak, mbak. Ya namanya ngelawak mah sah-sah aja, yang penting kan orang ketawa. Iya, emang begitu. Ketawa kan ibadah. Iya. Ngapa jadi lemes banget? Mbak, ini kan acaranya acara milad, Mbak nih. Bapak baca dong, Milad Fahmi Tamami yang ke tuh baca, bapak baca dong. Bapak baca. Tapi gue nggak sekolah, tapi galak. Ya tapi kan bapak bisa. Ayo baca, ayo, ayo. Mi, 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 mi instan. Sponsor. Udah ngapa Jet? Ah, udah malam kita pulang, mana jauh banget Jet. Oh, rumah situ di mana sih, Pak? Hah? Rumahnya di mana sih? Dulu gua Jakarta. Dekat Sekarang rumah ini Kiai Abu Hanifah. Iya, tetangga sama dia. Dia belajar itu kan dari gua. Gua mah ogah ngomong. Alhamdulillah. Duh, dia kalau ngeliat gua tunduk. Astagfirullahaladzim. Emang satu pesantren juga, Pak? Gua nggak pakai celana. Astagfirullahaladzim, maki-haki. Ya namanya ngelawak sah-sah aja lah. Mbak. Yang penting orang ketawa. Bener nggak? Bener, bener, itu mah bener. Bukan begitu Bang Haji? Tuh, Bang Haji tawa. Mbak. Gimana lebaran? Siap-siap ah. Mbak, tadi saya begitu ketemu Ayah Haji, saya ingat tuh, Mbak, saya kan baru pertama sekali, Mbak, seumur-umur saya nih jadi manusia, usia saya kan 49 tahun. Baru kali ini ayah saya ketemu sama ayah. Langsung live, langsung. Bang Haji Oroma? Iya. Kenapa? Alasannya apa? Sampai menggeget saya. Kenapa, Dek? Sampai menggeget hati, menggeget. Rasa. Kalau gua bunuh, gua kagak tega. Bapak suka gak lagu Bang Haji? Lagu apa, Pak? Ayah Haji, lagunya. Coba Bapak saya nanya. Coba kira-kira Abah juga suka nyanyi kan? Berakit-rakit dahulu. Asik. Berenang ke tepian. Gue nggak timpalin mertua, gue timpalin enak. Aduh, aduh. Gue mangapnya keliwat. Berakit-rakit, coba, coba enak tuh suaranya, Mbak. Berakit-rakit dahulu. Teo, tole, teo. Apanya tuh? Nggak tahu. Berenang ke tepian. Ya, lagu jadi daun pulus. Ya namanya ngelawak supaya orang ketawa gimana aja, Tong. Mbak, hari ini kita diundang, mudah-mudahan semua pada berkah. Amin. Bulan Ramadan berkah dunia akhirat, panjang umur. Mudah-mudahan ini miladnya Fahmi Tamami yang ke-14, mudah-mudahan dikasih kesuksesan, panjang umur, berkah dunia akhirat. Ya. Pelantikannya kan udah, tinggal pestanya belum. Emang maksudnya menanggap apa? Nanggap Gambang Kromong. Ah, Bang Oma bintang tamunya, gua yang bayar. Gambang Kromong udah enggak lazim, jangan. Kenapa? Haram. Soalnya haramnya di mana? Jangan anggap Gambang Kromong, lenong haram. Terus panggil apa? Yang beda, Maksudnya? nanggap geledek. Mantu kurang ajar. Disuruh mati kita. Bu Haji, Ayo. makasih banyak udah ah. Iyalah. Kita ngobrol kan udah malam kan, Iya, kita pada mau balik. Mau pada sahur, kita Iya. masih mangap aja di sini. Mana Iya. pulang jauh banget. Udah diongkosin udah. Takut. Udah deh, gue terima di kantong. Ini udah dia Ustadz Tila udah ngerogoh, Ngerogoh duit. ngerogoh barangnya. Lawak jorok banget. Ini maksudnya duit di sini ada barang di sini, Ya, Bang. tapi ya lu agak terusin tadi. Lah, gimana sih? Tapi Ustadz Tila tadi udah ke dalam. Begitu ke dalam, kegaruk, Ngambil duit. gatel. Rasa gue bales lu emang Ji, enak. hari ini juga kita jangan kemana-mana. Hah? Nanti begitu tamu pulang jangan kemana-mana kita. Terus ngapain? Suruh bongkar tenda. Lawak bongkar tenda. Ya udah kalau begitu Haji, Ya. kita mohon maaf aja sampai Ya, di sini aja. Ya namanya lawak kan beda sama Iya. ceramah kan. Mohon maaf guru saya Satile, mohon maaf kita datang ke sini, mohon maaf ya. Yang penting kita bisa hadir di sini. Makasih banyak. Maaf nggak bisa ngkosen apa-apa ya, minta maaf aja nih ya. Buat anak-anak di rumah ya. Tat, kasih kak, tat, ongkosin apa dia? Dia kan anaknya palanya kaleng. Ya Allah. Ya alhamdulillah kedatangan. Ya Allah jatuh, Pak. Nah, sebelumnya kita selesaikan acara ini, Anda mau nanya. Iya, nanya apa? Kenapa persoalan ini ente bisa berlarut-larut menjalankan satu persoalan yang dia katakan menjadi? Ya. Ini kan satu etika. Pret aja. Artikel. Lu ngomong apa sih, Le? Gue yang ngomong aja bingung. Bahasa Melayu tinggi kan Iya. kita biar orang Betawi sedikit Iya, betul. harus berbahasa yang agak elit. Boleh, Iya. boleh. Yang dikatakan menjadi persoalan itu kan menjadi alam. Iya. Alam merupakan satu bahan Iya. yang dikatakan pokok. Iya. Pokok makanya. Betul. Pokok itu merupakan satu daun. Iya. Daunnya dikatakan ban putus. Iya. Nah, ini apa nih artinya? Putus karena cuma satu kesalahan, Pak. Apa? Di tanjatan gua oper gigi. Gigi lagi. Kena lagi gua. Ya. Oke dah, makasih Bang. Ya, Makasih ya. Alhamdulillah ya. Ustadz, makasih banyak. Ya, bisa hadir kemari, Ya. doain beliau Terutama lah sama salah guru kita, satu. minta maaf Iya. sama gua Hanifah. Memang seniman yang luar biasa, Baba. Ini asli seniman. Sekarang Luar. banyak itu karyawan seni, Luar biasa. tapi seniman jarang. Masya Allah, luar biasa. Haji Mali sampai sekarang Amin, ya Allah. beliau eksis dalam menghibur kita luar Amin. biasa. Saya bangga dengan Baba, saya ngefans dengan Baba. Kalau saya sih nggak jadi masalah, Iya. yang lain sih boleh tawa atau enggak masalah. Terus? Asal Bang Haji aja dua-duanya tawa, bangga gua. Alhamdulillah. Terima kasih Bang Haji. Ya, ilallah, ada mau aja. Ya Allah. Soalnya sama seniman, dia di Iya. dangdutnya, gua di lawaknya gitu. Iya. Iya dong. Kan tapi sering bawain lagu-lagu beliau waktu ngelawak. Iya. Lagu apaan? Itu yang lagu Yang rem lagu- tangan, rem tangan. Nih ban setip nih. Bukan. Lu ada orangnya lu. Itu bukan rem tangan bego. Dia mah, Mbak, nyiram kembang juga bisa dibikin lagu. Nyiram kembang aja, Mbak, bisa bikin lagu. Ya tapi tadi bukan rem tangan. Yang kata nenteng ceret, tereret. Nih ember nih. Rintangan, rintangan sudah pasti ada. Oh, subhanallah. Hadapi semua. Kesonoin bagaimana ya terus? Kagak bisa pakai nyanyi. Gitu. Alhamdulillah, biar sehat Bapak. Amin, ya Allah. Amin, Doain Bapak umurnya panjang sampai Amin, ya kiamat Allah. kurang seminggu. Amin. Cepet amat. Cit. Apa? Lu kalau mau pulang duluan, gua belakangan. Lah, ntar mah nanyain Ibunda. Kalau Ustaz ngasih amplop, lu jangan terima. Ambil, Ya, jangan, ambil, jangan. Apa? Amplop. ambil. Buat apaan? Ambil, Ji. Lu ambil amplopnya, gua ambil duitnya. Ayo, mana lu? Iya. Tahu dia ya. Dah, doain Pak ya, Ya, malam sama-sama. nih. Udah malam lah. Iya, Bapak juga pulang, Pulang terlalu jauh ya. Tahu sendiri kan Bapak Makasih tadi. banyak. Ya mohon maaf, akhir kata saya Bang Ocit. Ngomong Assalamualaikum dulu, warahmatullahi pamit dulu, wabarakatuh. Mundur, pamit dulu, pamit Assalamualaikum ucapan. warahmatullahi wabarakatuh. Pada hadirin Ya. rahimatullah. Guru di Ah, nggak belakang. enak ada guru gua. Enggak, memang ayah dulu kan deket sama ayah almarhum Kiai Zainuddin MZ. Iya, emang bisa. Bener kan, Bang? Iya. Satu guru. Cuman dia lulus, gua gila. Sama almarhum. Iya, Intinya deket. kan nyari makan sama-sama. Iya. Cuman dia yang nyari makan cara dakwah, gua nyarinya ngelawak. Bedanya itu doang. Oh gitu, sama-sama cari duit. Sama-sama nyari duit. Betul. Kalau dia nggak dibayar, lillahi ta'ala. Abang Haji Rhoma, guru kita Hanifah nggak dibayar, alhamdulillah. Tapi gua nggak dibayar, gua tanya sampai kapan? Enak aja. Itu lawakannya ceritanya Iya, gitu. benar. Lagi juga kalau ceramah minta dibayar dosa, Pak. Makanya Dosa, jangan, ceramah. nggak boleh. Ji, kalau tadi mau bener ngomong bener itu dia, kalau nggak dibagi marah dia. Marah emang begitu. Nggak bisa diurak sama bininya dia. Pokoknya gua nggak pulang, gua mah bener dah. Dia aja di sini, bodoh mau dikasih makan kayak kagak. Oke dah, oke ya. Iya, Makasih. begitu. Minta maaf sebelumnya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih Bang Acit, makasih Habis Ayah. habis sendal gua di mana? Iya ada, ntar ada diumpetin. Ya udah. Udah. Besek siapin besek. Terima kasih Bang Ocit, Baji Malih, mudah-mudahan selalu diberikan panjang umur, sehat badan, banyak rezeki, banyak objekan, banyak